Sidaamu saadatewayiinni baxxe diegennino. Sidaamu saada baxawo. Sidaamu keere haraa wote oo saada keereho yee keere xa'mawu. Togo yaa oosotenni harunse Sidaamu saada baxaa yaate. Ooso saada keereho yaannohu oososinni harunse saada baxaa daafiraati. Sidaamaho saada baalankareeti. Sidaamaho saada adote, buuroho, maalaho, malawoho, loosi'nayiho, kadhinayiho, intayiho, angayiho, ilaanchote, qaaqqoho, dhiwammohura baalankareeti. Gabete. Saada Sidaamaho baalankareeti. Kunni kainohunni saada Sidaamaho baxxite diegentino, Sidaamuno saadatewayiinni baxxe diegennino. Ikkolla ikkiina kayi saadate ledo keeshshinoommohano ikkiro, Sidaamu saada baxihano ikkiro, Sidaamu afi'ra hasiissanno geeshshi jiro kayinni saadate hoyanni diafi'rino. Afi'ra hoogino korkaati qaru saseho. Mite, saadanke sirchi woyyaawa hoogate. Ce'neemmo saada ado utaata ado ita ikka hooga, mitte sirchu woyyaawa hooga mitte qara mitiimmaati. Layinki mitiimma sagalete. Woyyaabbino sagale hooga. Woyyaabbino sagale saadanke bikkinni latisi'ne, woyyaabbino sagale saadanke bikkinni itisa hooga, garu amaxxa hooga, baadillicho hayyoyi bashsho anninke annuwinna amate ragi'noyi hayyonni calla cea, woyyaabbino hayyo horonsi'ra hooga layinki mitiimmate. Sayikki mitiimma saadate fayyimma agara hoogate. Kunni sasunku korkaatinni daganke saada baxxuhano ikkiro, saadate ledo keeshshinoommohano ikkiro, wone nummo horo uyitanno keeshshitinoha ikkiro, ikkado afi'ra hasiissaanke jiro, eo saadate wayinni afi'nanni dikeeshshinoommo. Giwirinnu baalemuyi widoonni woraamo abbino. Kalaa Mesfin Gebretsaadiqi yinanniwa woraamo abbine worroyi. Hakko woraamiwa massine sidaancho lalo addaqqalle hakkaanniiti zirriya adhine sa'noommohu. Xa kayi hakkiino sae xamma lalo hakkoye woraamuhano agurre mannunni qixxeessinanni saadaati ce'ne hee'noommohu. Hakkuyino woyyaabbinote. Hashsha xuurrayi ado mininke horora horsiisi'neemmo. Beesewete ninke heeshshora oosicho. Hakkii sa'ne kayinni soodo xuurrayi ado kontiraata uyinayi. Kontiraata uyinayiti lame afi'ne. Mitte insa kokkerano hirrayite. Mitte kokke xaqqa'minayi. Oosicho tamaarsiinsayi. Tenne horo uyitaanke tenne xaqqa'minayi. Jawa soorro. Bashsho shoole saada albi zirri woyim baahilaawi saadanni shoole saada xuurrayi xa mitte saada xuurrayi hee'noyi. Mitte saada xuurrayita awwodaaddarre la'neemmo woyte dixaadino. Taaga ninke lukkuwanni dice'noommo yaate dandiinanni. Xa kayi yanna abbitino soorro garinni jawa soorro no. Jawa lawo ooso ani tamaarsiisi'rayi noommo. Kaasoodi eesse tamaarsiisi'reemmo shoole beetto sagale dandiite insarano ilama ikkitino geya bunu adono sonkanna wole fijjootano minehano mannu hee'rawo heeshsho maayiberaaweteno hakkii dandiine hee'neemmo. Tenne jawa horo uyitino. Mannu afiro hige xa sae sae mannu no. Mannu no. Ise adonni mishaawu no. Afa hoongete. Afinokkihura kulatellana ko'o lalo ce'neenna mine diduumbanni. Basho hoowe hoowe ceino manchi lalu woy tonne xuurriro teo dishanfayi kira diuyineemmo yiniro teono ga'ano shanfayi xuudhinanni daafira mitte saa amanti garinni tonne wotaatino tonaa sitte leetire wotaatino bashshoti lame leetireeti hanni lame leetire buna worre ayichicho ettoro mitte qalteyoti dimeichote kaajja deesallo meicho diikkaawe albiho yeemmote. Tonaa honsunni honsayina lamala maro diraati koye woyyaawe sircho woyyaawe sircho addaaqa'le kaeentinni qalishira jammaroommohu. Hakkuyi kawa kayinni dancha lawuxete laoommohu. Bashsho beenni baxxinorichi maati? Bashsho yawo mitte Saanni afi'neemmorichi xa kay bashsho shoole saanni afi'neemmo xa mitte saanni alee afi'nanni hee'noommo. Mitte saanni afi'neemmo xa bashsho shoole saanni afi'neemmo aleenni xa afi'nanni hee'noommohu. Ani kay jammarummo kawa kalaqameeworichi maa danchurichi yawu woyyaawe sircho kalaqiroommo qalaminoe adoteno ikko siittunni buurunni ikko horaameessa ikkoommohu lowo tirfaamooti ikke xaa geyanna leellayi noommo. Mitte saanni xa lemoo leetire aleeti afi'rayi noommo. Yawu pireseente ledda hadhawo daafira xa afi'rayi noommo mitte saanni lemoo leetire aleeti afi'rayi noommo. Saada woyyaabbinota cea hanafummankuyi konni diri giddo jammaroommo albaanni baadillitte saada keeshshoommana hakkuyinkuyi xiqimese lawoommo. Gati saada mangisteeta loosi'roommata ittaa te'ee kayinni firishiga hiri aana xaqqa'meemmo. Ee hakkeenni buuru innadote xiqimese woyyaabbinota lae no. Cea jammaroommohu 2004tiraati. Hakkoye koye gowachono togo hormoone uyinayi hakkoyenni qalanteennae hakkaa hige sirsire kaeentinni hakkoyenku saada jawa horo woyi xaqqa'ma hee'reemmo. Koye katamahono albaanni ado beenkayi ane mine horoonsi'rayi noommo gari dancha garaati. Afi'roommo lalinni shoole qaltaati nooe. Wodhuwano woroonni shoole onte ikkaari nooena hakkonninni soodota kira kontiraata uyiniro hawarrote buuro shanfe calla jawa hirra jawa hirra xa kiilo lawishshu gede buuru onte xibbenna shoyillooho ninkete hakkoyeni jawa horo afi'roommo hakkurinni bashshono alba minu nooena xa tirfete mineno mi'noommo saada hatteenni horoonsi'roommo. Alba sidaancho lalooti xaqqa'meemmahu. Sidaanchu lali kayinni jawaho nooehu. Jawa mite onte leete ga xuureemma. Xuureemmahunni lee xuureemmahunni xa kayinni mitte saa woyyitaae. Mitte xa ceoomma ladi gibirinnu ladi ikki. Lali'yara ma asseemma taaga shoole saa xuureemmahunni xa kayi maa xuudhanni noomma mittetenni xuudhe adhe albaanni maa eemma daayyera tonne tonaa lamera eemma. Ado kontiraata eesseemma. Kontiraata eesseemma tonne laakiste tonne akaafaye hirtaare atte ki'nenkura isaawe gane diilleemma. Hattooti kontiraata daayira shiqisheemma. Hakkoye shiqishe kae hakkoye lalote shiqireemma. Kayi tenne hayyo tamaarsi'ate gibirinnaho. Gibirinnu adhoommo. Ani duucha ge silsaawa reemma duucha ge worada woshshitaae worada woshshitaae daafo hakkoye woradinni kae mare konne silxana adhoommanni abbe kae hiziwe'era seeletenni tamaarsiisanni ani konne konne assoommana konne assidhe konnini loosire konnini xaqqa'me noommana yee kae manni'era timirte eemma. Eemmana kayinnilla manninke wodhuwa hiissine lossinoommo yittoro tayixe fishshigu hayissonni wodhuwa ke hari abboommana lewu agani wodhuwa ake amalaaxire dafaate. Amalaaxire dafaate. Dimaaxona koye xawu giddooti noohu mannu leellisheno leellisheemma wodhuwa hakkoye leellisheemma. Kayinni ma asseemma mannaho loosidhe assidhe ayidde'ya konne konnenni assidhe ani konnenni assire afi'roommana mitte saa ce'inoonte giwirinna mitte ce'e mitte giwirinna mitte ce'anke amadola seekkinummoro shoole uyitaata mitte uyitaanke mitte saa uyitaate shoole saa uyitaaeta hakkoye uyitaana giwirinna ce'e yaani timirte eemmansa. Ani kayinni ma ikkoomma mannu xawo fuloomma daafo worada reemma hayisso noowa woshshineenna mare reemma hattoonni assewe noomma ani gobba'yara manni'yara manni'yara ka tamaarsiisa hoseemma albaanni kayinni tonaa lame burtu'eeti eemma ani eemma yannara hattee ki'nenkura be'e birra isaawe diganeemma. Jalalo yannaati ceoommo lalo giwirinna xaa geya bootu ceoommo. Bootu jawa yanna noo adda qalsiisanna hakkoye gansiisanna jawa dirooti. Xa kayinni hakko bootu dami yanna xa togoo xagichi iddile daggo yineenna adhe dawo. Albiti daafuro ikkitinonke. Xaa yanna konne zemenawete lal ce'nummo kawa lowo xigime noonke. Ado xaqqa'mino, buuru xaqqa'minoommo. Bootunnino xaqqa'minay lowo yanna keeshshinoommo. Xigime jawa noonke. Barru tonne ha'nay. Latishshu silxana uyisiise saada leellishe hakkii abbeennae hakkoye barri jammare ceoomma ceoommahu xa mine bootu umosi dandiinohu no. Zare koye hooggewo woyte booni zuuri baalu hakkiichiiti xaqqa'maahu. Hakko garinni keeshshoomma adda qalleenna afi'roommaho. Xa lalu qalame jawa ikkinoe. Tonne saada marinoe. Tonne saada giddo meu nooe bootu mine bootu mine shoolu nooe. Shoolu booti nooe. Saada jawa deerra iillitinoe. Konneeti yee kulate umi'ya umi'yanka mararsaae. Sase hige xuudheemma. Xa kayinni Maganu galata wodani gede fooliishshi'reemma deerra masse iillishie. Wolu woluri gateenna wolu woluri gateenna xa xaqqa'maa noommahu siittu lopha callichote xaqqamaarichi jawa deerraati. Wole afi'nanni gawe sae siittu afi'nannirichi siitu xa techo kowiichira abboommana mitto dironna sase agana ikkeyo siiti waajjishawo mannu xawo fushshate waajjishannae abbe galagaleentinni ha'reyo. Saadaricho woyyeessineemmo yineemmo woyte laalchimma gotti assateeti yaate. Kuni nafarihu ninke saada nafariti bashsho rosantino saada umikkihunni laalchimmansa shiimate, layinkihunni kayinni xawoho alba ronsoonni baadillicho doogo allaallayi saadaati. Te'ee kayi sircho woyyaabbinote yineemmo woyte saadate sagale ledolla qineessine loonsummoha ikkiro lowo laalcho afidhate. Mitte saanni lemoo sajjoo xa teyo kowiicho la'noommote nafa sajjiina onte litire xuura dandiinannite mitte saa mittu barri giddo yaate. Hattee xa noo dikkote waaginni leyawo lamalawo birri mitte litire hiratto ikkiro lemiina onte woy lowo litire yaannoha ammaakaye nafa mereerima adhittoro sajjoo litire mitte saane afi'ratto ikkiro sajjoo lamalawunni batisatto woyte mamanna mamma mittu barri giddona lowo geya laalchimma lossa dandiinanni daafira hattee sircho woyyaabbino saada wo'munku daganke Sidaami qarqarira nooti afidhanno injo kalaqate. Tenne kalanqeemmo woyte kayinni sayinsete hayyonniiti yaate. Mannu loosino hayyo woyyaawino sircho saadate woraamu sircho uynanni. Hattee uynanni woyte saada sirchonsa woyyaabbanni hadhanno gede assinanni yaate. Umikki diro loosatto woyte tenne nafari saada aana lemiina onte persente sircho woyyaawino siiti ilamanno. Hakkoye siiti aana tenne xaano wirro loosatto woyte ontawo anga ale gae layinki sayikki ilama maratto woyte wonaata sircho woyyaabbino saada wo'munni wo'ma afi'ra dandiinanni kaayyo noo daafira tenne wo'manti Sidaami qarqara heedhanno daga horaameeyye ikkitanno gede yine albaanni ka'a mereerima qarqarira woy katammate qooxeessira calla huxxante keeshshitinota xa wo'manka Sidaamu qarqara iillishateeti kabillitte shiqqi assinanni abbinoommohu mootimmate deerrinni techo Qoqqowunnihu layinki pirezidaantichi Bansi geeshsha dayeeti Bansa Dambete ollii geeshsha daye launche asse hanafisiisinona konne loosooti saadate sircho woyyeessineemmo yineemmoti. Muli diri kawa kayi Sidaamu qoqqowo ikki kawa Sidaamu qoqqowu mootimma kunni handaarira saada Sidaamaho uytawo jiro, eo, buuxate kunni handaarira uytino illachi kainohunni lamu sasu diri kawa Konni handaari qaccete qaccete geeshsha Sidaamu giddo xa illete la'ni geeshshi gumi daara didandeewo. Konne ikkino daafira Sidaamu giddo dagganni noo jiro lawishshu gede tewo Booni woradira mitte qabale zeero andi olliinni fulino siitti sasu xibbii siitti alee fullowaati xaana la'noommohu. Mitto siito adaaqqalli wote mullaati adaaqqalloehu. Mitto siita kayi woxeho qolliha ikkiro hakku siiti sajjoo shoolloo kumeeti hiraahu. Mageeshshi saada sircho woyyeessinoommoro mitte qabale giddo geeshshi siitti fulaaha ikkiro Booni woradi giddo mageeshshi saada sircho woyyeessinoommoro ki'nera xawoho. Sidaamu giddo kunni garinni Boona zeero andi ollii giddo sase xibbee sa'a siitti dirinsa shoolu agani ontu agani worihu kunni gari fula dandaannoha ikkiro Booni woradi giddo mageeshshi saada sircho woyyeessinoyero, Sidaamu giddo mageeshshi saada sircho woyyeessinoyero, Sidaamu dagano hiikka higge hadhanni nooro xawoho. Konne ikkino daafira Sidaamu daga konni handaarinni Kunni albaanni horo afi'nummo keeshshinoommohano ikkiro, xaa yannara mootimmanke uytino illachi kainohunni kuni gumi dayino. Dayino gumino daganke horonsi'ra hanaffino. Hawalle dassi yino'ne, hawalle tashshi yinonke yaa baxeemmo. Techo la'noommorichi lowo geeshsha hagiirsiisaahu saada soorrantayi noota Bashsho kiiro calla kiidhine ewelira hakkeeshshi saada no, hakkeeshshi lali no yine ka'neentinni kiirrayiwi saeenna Sidaamu addintanni cei likkenni horaameeyye ikka dandaannota haaro hayyo doogo iima noota boonano la'noommori lowo geeshsha hagiirsiisaarichooti. Konni qarqarunni daggiyotinna booninni calla fultiyo siitta la'neemmo woyte tini hayyo hala'lite ka'eentinni daga horaameeyye assitanni noota la'a dandiinanni. Tini mittete. Wole widoonni irshu loosi sagale meessaneete dandaa, sagale dikkote shiqishate loosi baattonke affininte gede ruukkashshote. Baatto kayinni tenne yannara fididdi assa didandiinanni, ka'a shiqqi yaa didandiinanni. Kayinni hattee ruukkashsho baatto iima Baatto baakkitawokki gede assa dandiinanni saadante gede. Hiissine yiniha ikkiro haaro hayyo horonsi'ne diruyi lamenge sasenge loosi'nanni gara kalanqe ka'neentinni baattote afi'nanni gumano woyyeessa dandiinanni. Saadate widoonni la'nannirichi maala'linannirichooti. Techo la'noommo saada ce'e ka'eentinni heedhanni noo wedelli konne looso loosidhanni noo wedelliwa marre ka'neentinni towaanyo assinummo woyte kawa ki'newa daate albaanni mitte saanni lemiina onte litire afi'neemmo yitu. Mitte saanni lemiina onte litire afidhanno ikkiro mittu barrinni kumenna onte xibbe mitte saanni afidhanno yaate. Leyawo leyawo birrira hirtanno daafira saa. Tini yaa mayyaate? Aganunni sajjoo kume xeinokki birra mitte saanni afi'ra dandiitanno yaate hakko wedelli. Tini yaa jiro angaati noohu. Tini bashsho baadillicho garinni ce'neemme ceatto la'nanni woyte sajjoo saanninni hakkeeshshita diafi'nanni. Shiimareeti gamba assi'nannihu. Sidaamu wona biirote sooreessi kayisinte gede horonsira hasiissaosi deerrinni, lalo baxawo deerrinni, lalo ceawo deerrinni, lalo allaa'lawonna daafurawo deerrinni horaameeyye ikkanni dino. Tini qoqqowo ikkanke injo horonsi'ne ka'neentinni bashsho mitiinsitawo ruukko aleenni tirre hala'lado saadate sircho woyyeessate looso loonsayiti hee'noyihu. Kuni loosi techo la'neemmohu hiittee qaccerano Sidaama nooho, hiittee qaccerano woraddate nooho, quchummate nooho. Kuni maala'linanni gumi marewokki maate heedhuha ikkiro, iillitewokki maate heedhuha ikkiro kowiicho Boonano ikko baalante Sidaamu woraddaranna quchummara hattono olluubbara tenne kaayyo horonsi'rinokkihu horonsi'rawo gede techo ani kawaa qole kaeentinni koyisaate hasi'reemmo. Fayyimma insa agarayi daafira mine shakaara assoommo. Bisonsa hayishshinayi, hikkiminna uyinayi. Fayyimmansa yanna yannate hasiissino marfe xaqqa'mayeti. Ee, woxuyi kaffale qasiisi'rayi hattoo mittooti. Fayyimmansa giwirinootu dagge ku'lummoro mitore marfe qassa, anino marfe hire kaeentinni bilqaaxete ne jawa bilqaaxete hirreenna kittiwaatete gede duucha woyte dagge assitanna hattoonni assireeti. Gallayiwa addi gashshi'reemmo. Maanqore woxxadhe hatto asse addi gashshire addinni adiraaqensa ankawakkawe kare ankawakkawe insa hoode hose danchu gariiti xaqqa'meemma. Hikkiminna kittiwaate uyinayinsa kittiwaate galagallentinni mittori ikkiro sayikki sayikki agani hatto asseeti uyidhaemma. Saada sircho woyyeessinanni woyte mittu coyi saada woyyaabbu gedensa woyyaabbino hayisso ita noose. Woyyaabbino hayisso saga'lituhu gedensa lubbo nooserichi baalu xiwamaante gede saada xiwantawo. Baxxewo gari kayinni saada sircho woyyaabbayi dagganno woyte lowo laalcho uyitawo, lowo ado uyitawo. Lowo ado uyitanno saada demmo xiwamate kaayyonsa jawate. Konnira yanna yannantenni ikkado ogeeyye saada sircho woyyaabbenna daganke horaameeyye ikkitu kawa barra tuqa hashsha barra yitukkinni umihunni harunso assitawo. Layinkihunni babbaxxewo gari xaggatenna wole wole hasiissanno kittiwaatubba shiqote ledo noorichi hiikko woradira mayi loosamanni yitawota beteley roorenka xagisa waagano lowoha baatisiissawo. Hakkiino saeenna xagisate alee higirono saada gawajjama dandiitahura roorenka ninke gargarate loosooti loonseemmohu. Konnira kittiwaate sai diro honse bixxille onte miiliyeene dooze alee ikkannoha qoqqowinke deerri loonse sa'noyi. Tayxe kayi tonaa mite bixxille honse miiliyeene ali dooze saadate kittiwaate shiqinsheemmo yineeti agarreemmohuna. Kunino Sidaami qoqqowi giddo woradu deerrinna ayyare diilallote gade garinni babbaxxitino ayyarete ofollonna bayichu bayichu gari xissono babbaxxite hee'ra dandiitanno. Roorenka kayi tenne jajjabba saada sircho woyyaabbinota xuurranninsa woyte giddonsa lowo laalchi lowo ado fultannohura xibba gargadhate wolqansa ajji ajjayi hadhanno. Konni daafira kittiwaate gargadhinayihano ikko wole xagisatenna towaanyote looso yanna yanna agarre uyinara hasiissanno. Konnira ce'e galtino dagara huwanyote looso huwanyo uyinihu gedensa towaanyo, towaanyote sa'ne demmo kittiwaate, kittiwaatuyi sa'ne kayi giwe xiwamaha ikkiro ikkado xagicho shiqinshe yannate xagisate looso loonsayiti leellineemmohu. Hattee likkeno saadate fayyimma fayyimmate ogeeyye qoqqowu gede lamala xibbenna lina lame saadate fayyimma ogeeyye noonke. Ollaa almost Sidaamu giddo noo wo'munku olliira yinanni garinni saadate fayyimma ogeeyye noo daafira Saadate xisso kalaqanteenna hakimete ha'ne ha'nantenni balanxe xisso kalaqantukki kittiwaate uyinanni loosooti. Loosa hasiissaahu wo'manka saada cee'o manni saadate sircho woyyeessaa woyte, saadate sagale latisaa woyte taalo yannara kittiwaate yanna agadhe aa hasiissaa gede mite kittiwaate uyikki saeenna saada xissantaha ikkiro immediately xisso leeltu barra hakko barranni qarqaraho heedhannore saadate fayyimma ogeeyye amaalatenni xagise yanna goddaantukki gatisa dandaanno gede amaalleemmo yaate ninke biirote gede. Daganke roore saada mageeshshi gahoro uyitaaro, mitte saanni mageeshshi woxe hirrayiro affino. Sircho woyyaabbino saada tenne yannara xibbu kuminna xibbu kummayi kiirrayi woxe fushshitannohura mitte saa gawajjanturo woy mitte saa reyituro ce'e galtino dagankera lowo geeshshi gudaateeti. Konne badde affinohura biree gede dikkino. Hashshano barrano anni alba woraddate noo eela hige dirrine xa'mineemmo woteno ogeeyye yanna tuqa xa'mitayi hadhawo. Roorenka bashsho manninke rosinohu baadillicho hikkiminna afi gari xagga udulle umisi yaanno. Hatte xa kayi agurayi dayino. Mayira xagga baadillicho udulle uyinayirichi hursatenna xagisate aqi wolqasino shiima ikkate kainohunni xa kayi yannillaancho ikkitino hikkiminnu owaante afi'rate silkete bilbilino, kilinike noowano babbaxxino gari harunsitawo. Hakkiino saeenna uminsayi jajjabba faarme noori xagga shiqishidhe ogeeyyete irko xa'midhayi loosiisidhaahura huwanyo ajjo yine dihendeemmo. Xaano kayi hatto ikkirono kakkayinsayiri, kullayiri, shiqqine towaantayiri hee'raa yitaawoti no, co'o dino. Baxxeewo gari baadiyyete heedhawo dagankera seekkine kulate hasiissaahu ikonoometenni miinju lowo woxe amaddino saa mitte gawajjanturo maatete ikonoomeeti gawajjantahuna tenne maatete ikonoome irkisate saadansa gawajjantaa gede gargarooshshu kittiwaate horonsidhawo gara hiitto assite xiwana xaggissaaro wole wole hayyono shiqqine kullayiri hasiisawo. Togo ki'nente gede miidiyunnino wole madirakubbateno irko assinanni marro widoonnino seekkine kullayiri noo gede ikke hee'reenna kayinni huwanyote widoonni xagisate widoonni leelleyori danchaho yite yineeti ninke hendeemmohu. Lalu amadooshshi Lalu amadooshshi annu annisi gari ikkawo, anino ane gari ikkawo. Gibirinnu baalemuyi uyino egennonni insa abbitino hayisso kaasate gate hattee hayisso horoonsi'rate hakkii sa'ne qancho qixxeessate hakkuyinni xaqqa'mineemmo. Hakkuyino xaqqa'mineemmo woyte lalo xa lalo mitte saa xaqqa'nanni yanna woy woraamo uurritaa woyte Tini saa tenne yannara haadhuro mamaro marte qaltanno? Arro qarturo ittayire dihee'raase. Tenne hisaawete worreemmo. Tenne kayinni mangistenna Maganu uyino hayyo gari silxaane adhinoommo gari anfoommo. Lalo baasho sammine uurriro massinella addaaqqallayi woraamono massinayi. Xa kayinni hattee gibirinnu baalemuyi federaalete daggeori uyitino silxaani garinni adhine saa qaltaa yannara hayisso heedhaata anfe hakkiinni woraamo uurrituro hakko haadhaa hayisso qaltaa yanna iillitaakki ikkiro sayisidhaa gede assine tennenni horoonsi'neemmo. Soodonna barra hashsha saa hayissise damete eemmo baalanti sirchu saa hayisso nooe baalanti baalanti hayisso sirchu baalu nooe gate qixeessi'roommoti nooe yaate. Te'ee mooshshe woreemmo, te'ee shaamure itiseemmo, yanna baala qixxaabbawo hayisso baalante fararraqanni xaqqa'manni noommo. Giwirinnu tamaarsiisino hayyonni timirte tamaarsiise hayisso beeha beeha hayissonni jammare hattee hayisso adheemma makeenu abbe dirrissa hattee gate'ya jawa hayissooti xa giwirinnu lainohunni jawa hayisso ceoommana hattee ceoommate kaasoommate giddonni lali'yara mure eemma arro mannu qarramaa yannara ani qarrame diegennoommo mayi nooe hayisso nooe hayisso lame ayinati nooe mitte tini gureeshaame hayissonna tini seeda daraarteemme hayisso nooe Hatte hayissonni lali'yara mureemma, batidhuha ikkiro dagarano hireemma. Miri diro isinni sase kume hidhoomma ani lali'yara. Lali'ya kayi nooehu shoole onte ikkinoe. Hakkuyi ka'a Sidaamu woyya gede dikulawo. Hayisso gaxarete kaase kaeenti harrete hogowe abbe itisireemmo. Dukke doyissitaworitano hidheemmo. Hakko garinni horoonsi'reemmo hayisso. Sagale muuze jawa afi'roomma. Tenne hayisso mitte ximaade wo'ma afi'roomma. Illete la'niro ammannayirichooti. Hakko gariiti. Xa mannaho hawadu konni lalu lowo geeshsha ikkaa woyite ani qawaaxxire saeemmo. Sabbu kisaaki gari wodhummaro mida iillituro kayinni masseemmo. Albano dagge la'eo woraduno zoonetenna arrishshote hage gootareemmo. Hakkii gootare maxinete amammade ikkewo ikkewo gari tamaarsiinsoe gari amammade hakkoye mooshshe wodhe mannu jaanjuraa woyte ani shiima shiima albaa wore hakkoyenni Waalla oyeemmansa. Hakko gari xaqqa'mino. Sai diro xaphoomunni honsayina mittu kume ali saadaraati sircho woyyate looso ronsoommo. Sasenta doogo horonsi'neemmo. Woyyaame woraamo, togo sinkironizeeshinete loosinninna hattono rosantinoti yanna baala heedhanno saada sircho woyyeessineemmo hayyonni honsayina mittu kume ale saada sircho woyyeessinoommo. Tayxe xibbenna lame kume ale mixo amande hananfoommo loosooti. Kageeshshi saada kayi sircho woyyaabbanno woyte saadate sagale ledo qinaawa hoogguha ikkiro haadhe ittaari dino. Kuri sircho woyyeessineemmo saada ku'uri nafarinni roore lowota ittanno. Hattee sagale kayinni mannu shotu garinni qaesira huxxu mule, minu gaatara, bunu mereero, irshu hee'riro hakkuyi giddo qineessine loosa dandiinanni. Weesete mereero ise umise harishsha nitrogen fixerete yinannireeti harishsha abbitaareeti uminsannina hakkuyi garinni shotu gari tenne hayissono ledo latisa hasiissaata. Xa kowiicho bansa dange la'nayi hee'noommo Maatewoosi qaeramaati. Saadate sircho woyyeessi, saadate sagale ledo qineesse latisinota la'nanni hee'noommo. Tini lattino hayisso isi lowo geya advaanse assino daafira maashineno hidhe lattino hayisso daanke konni garinni saadate injaanno garinni qixxeessinanni hayyono horoonsira hanafino. Kayinni qaru coyi hatti maashine wo'mankawa nafa hoogguha ikkiro latisira kayi wo'mankawa dandiinanni Sidaami qarqarira. Woyyaawino saadate sirchi woyyaabbino saadate sagale hasi'raha ikkinota anfe saadate sircho woyyeessineemmo woyte Taalo yannara sagale itaahu kalaqamanni noota anfe sagaleno injo heedhuta baalantera yaate irshu giddono huxxu qooxeessirano nafarano caalimmano horonsi'nanniti heedhanno daafira tenne ogeeyyete ledo xaandayi latisa hasiissaataati. Tonne saate saa ceantenni mitte saa sircho woyyeessinoyita hakkoyeno mulla baantikkinni sircho woyyeessinoyita assi'riro saasi Sagalete qarramikki, fayyimma agarsiisate qarramikki tonne saa uyitaahura aleenni mitte saanni afi'ra dandaanni no mannu. Tini ki'ne afidhinoyeri kowiicho heedhinoyi daafira lowo kullayita di''ikkitino. Kay techo ani kawaa qole sokka sayisa hasi'reemmohu ollaaho noohu mittu ado gubbe qaamanna oosichisi dancha mundeenni ha'ranna kay horo aannokkiha lowo horo aara wolqa afi'rinokki lalo kiirote calla ewelira hakkeeshshi saa noosi yinayita kaima assine ka'neentinni ce'nayiti yanna xa difajjitino, hakkira diillishshino. Baatto ruukkitino, qanchu ruukkino, boode saada garuyi itinse, garuyi ce'ne ka'neentinni garuyi amande, garuyi hasiisaare wonshiniha ikkiro mitte lame saanni afi'nayi jiro tonne lemootenni afi'nayitera aleenniiti xa tenne yannara. Kuyi daafira ollaaho noohu danchare afi'ranna kayinni aaneyo minira noohu buxe hee'rawo gari kuni uurra hasiissawo. Kuni coyi baalankawa hala'la hasiissawo. Halashshate qixxaabbino ogimma no. Xaano ikkiro loosa hasiissaankeri jawu coyi no. Mite xaano saadate sirchi woyyaawe digoofino, hananfoommolla ikki gana digumulloommo, doogote aanaati hee'noommohu. Layinkiti saadate sircho woyyeessa calla ikkikki saadate sagale qara coyeti. Sidaamu giddo saadate sagale mitiimma dino ane gari. Seekkitine amaddinayihu Itophiyu giddo Sidaamu qooxeessi baxxinoho. Ikkado saadate sagale noohu Sidaamu qoqqowiraati. Ha'michonna shafincho adhinayihu gobbaanni weese saadate sagaleeti. Shonkoorcho intaa adhinayihu gobbaanni shonkooru saadate sagaleeti. Hayixu guma adhinayihu gobbaanni saadate sagaleeti. Sinde guma adhinayihu gobba saadate sagaleeti. Badala guma adhinayihu gobba saadate sagaleeti. Wahe guma adhinayihu gobba baalu saadate sagaleeti. Kuni illete la'neemmohu baalu saadankera sagalete. Tenne sagale kayinni saadanke usurre, saadate kiiro batidhukkinni jawa guma uytaa, jawa ado uytaa saada shiima ce'ne, jawa laalcho uytaa saada ce'ne hattee saada usurre, hattee saara batinsikkinni sagale maareekki'ne, maaxi'ne, tirfe sagale noo yannara maareekki'ne, sagalete anje xaadda yannara suuqi'ne, Maaxi'ne aa dandiinoommoha ikkoommero xaa yannara Sidaamu giddo kulleemmoti saadate sagale mitiimma diheedhanka. Tenne mitiimma kalaqqinoti ceattonke akati baadillicho ikka, annu awurunni ragi'noommoha ikka qara mitiimmaati. Tenne mitiimma tirate konni lamu sasu diri kawa saadate sircho woyyeessate ledo saadate sircho woyyeessidhu daga saadate sagale woyyaabbinota kayisidhaa gede. Layinkihunni. Wona kulummore agada, qoola, gaasheha, waheha, sindeha, badalayiha kore baala gamba assine xeenu nooyikki gede, saada kaddo untayikki gede maareekki'ne maaxi'ne saada sagale anje xaaddaa wote itisira hasiissanno gede rosicho uyinayiti keeshshinoommohu. Xaano ikkiro kowiicho heedhinoyi borrote mini sooreeyye, woradu gashshaano, gobbate geerri tenne seekkitine amaddiniha ikkiro muli yanna giddo xeertidhinokki yanna giddo adotenni kullayiha, buuru kullayiha, saada ceatto kullayiha, la'meyo Sidaama, la'meyo Boona ado age qaaqqu ado age lophiha ikkiro, ama ado agguha ikkiro, ilaancho godowii nooti ado geerchu ado agiha ikkiro ado wo'ma sagaleeti. Silezih lateyo Sidaama, lateyo Boona la'a muleeti. Kunni daafira Sidaamu daga saadate sircho woyyeessirate ledo saadate sagale latisira hasiissanno, garunni amada hasiissanno, ogeeyyete rosichono ogeeyye kultaareno macciishsha hasiissanno, adha hasiissanno yitanno sokkaati heedhaaete. Xawishsha yuummoha ikkiro techo Sidaamu qoqqowi deerri faajjetenni saadate sircho woyyeessate hananfeemmo bareeti harinsanni hee'noommohu. Mootimma mootimmate gede daga horonsidhara dandiitawore gutu latishshano ikko mittu mittu latishsha woyyeessate hadhu garinni umu umu, annu annu, ama ama minesi woyyeessate heeshshosi woyyeessate lowo geya jawaata hasiissawo. Doogo loonsayi woyte doogote hogombay gide mangiste diloossawo. Hakkoye loosiraahu anna annaho. Hattee injo horonsi're kaeentinni dikko fushshi're kaeentinni dancha horo afi'rate loosa hasiissaahu loosi're galiyo mannaati. Saada hee'reemmo woyte techo laluyira hasaambayi hee'noommo daafira lalu iima calla illachinshoommo ikkinnina lowo baatto hasi'raokkiri lowo geeshsha qarrammikkinni minenna waalchoho gaatate loosi'ne ka'neentinni birra gudha dandiinanni injo batinyete nooti. Lawishshu gede lukkuwu ceatto kayisa dandiinanni, diida kayisa dandiinanni, shiima bayicho umme ka'neentinni ce'nannita qulxu'me kayisa dandiinanni. Kuri baalu shiima darga hayyo calla horonsi'ne kaa'litaatino ledooti noohu loosaasinena jiro kalaqa dandiinanniti injo batinyete nooti. Ilama batidhayi hadhiyo, baatto ruukkitayi hadhiyo. Hayyo horonsira hoongiha ikkiro saadate sircho woyyeessine ka'ne hara hoongiha ikkiro gidu widoonnino woyyaawino gide kalaqa dandiinannita haaro hayyo horonsi'ne ka'ne loosa hoongiha ikkiro intayirinni qarrara dandawo. Kay Sidaamaho jiro kalaqate, kay Sidaama jiraameeyye assatenna woyyaawino Sidaama kalaqate gashshootu hiitte qacceno gattukkinni dodame kaentinni haaro hayyono egensiisay, egenninoyitano halashshay lowo looso loosay nooha ikkino daafira tennera baalunkunni mine minesi heeshshosi woyyeessate loosi iima lowo geya sharro assa hasiissawo yitaati heedhaae. Hiittee qacceno rano hee'rawo Sidaami maate minesi togoo siitti qalameyokkihu jirooti u'nayi noo. Mittu siiti sajjoo kume hira dandiinanni ikkiro xa la'neemmo siittinni shoyilloo kume hira dandiinanni ikkiro magee kisaaraatiro afa hasiissawo. Mitte saanni tonne tonaa onte litire, lemoo lemiina onte litire afi'ra dandiinanna xaano baakko afi geeshsha ciccidhayi no Sidaami hee'riha ikkiro tenne rosicho adha hasiissawo. Hakkiicho ollaanko no rosichu danchu. Dancha ado qaamanna la''ayeeti noohu mannu. Kuyi daafira ani tenne woyyaabbino injo yanna abbitinota mootimmano halashshate murcidhe loossanni noota baalunku horonsidhinanni gede woshshatto assate hasi'reemmo. Kuni xa techo kowiicho Boonanna Bansa faajje assinanni hee'noommohu saadate sircho woyyeessate loosi sufamaaho. Sufame calla gataaha ikkikkinni Sidaami giddo heedhawoti saada baalanti Sidaamaho horo uyitawo garinni, Sidaamu lowo geeshsha jiraameeyye ikkawo garinni, saadasinni hasi'rawo geeshshi guma afi'rawo garinni hala'litayi hadheenna harancho dirra giddo baalanta saada woyyaabbinota assate amandoyiha jawa looso ikkino daafira konni loosira baalunku halammo, halamme ka'neentinni loonsummoha ikkironna uminkeranna oosichinkera yine ka'neentinni konne looso loonsummoha ikkiro horonsi'neemmori ninkeeti. Jiro annahooti. Jiro amateeti. Jiro maateteeti. Maatesi jirora kayinni annu milli yaa hasiissanno, annu jawaata hasiissanno, ama jawaata hasiissanno, ooso jawaata hasiissanno. Yitaati heedhaaeti. Bashsho rosantinoti shiimmaadda ooso lukkuwa ce'anno. Xa lukkuwu gocu waagaati harayi noohu bire. Gocca ce'niha ikkiro, shiimmaadda saada ce'niha ikkiro, me''e gereewo ce'niha ikkiro harancho yanna duroo'ma dandiinayiti injo no. Batinye baatto hasiissukkinni. Kuyi daafira tenne kullayi hayyo wedellu macciishshe. Xa tenne yannara ani kuleemmo'neri marichooti? Jiro kalanqayiti doogo kawaanniiti noohu. Jiro kalanqayiti doogo kawaa saadate widoonniiti noohu. Tini leeltiyonke qoqqowu gede. Kuyi daafira wedellu ea hasiissanno konni coyira. Lukkuwa ceehu tonne lukkitte ceehu, zemenaawe lukkuwa ceehu, hosiissukki qaltaata ceehu barruyi me''e birra afi'raaro ki'ne shallago shallagge. Lukkuwu xa quchummate quuphu tonne birraati. Lopho koyeeti noohu, hayyo kowiichooti noohu, tenne hayyo horonsi'ne ka'neentinni mootimma kalaqqinota injo horonsi'ne dureessa Sidaama, jiraameeyye, jiraameessa Sidaama, maate maatenta gaggabbaokkita kalanqe ka'neentinni kalaqi'noommo qoqqowira mannu duuwe galaota, ite galaota, buxichu hee'raokkita, loosire kaentinni baalunku duroo'minoha gaggawa Sidaami noo Sidaama ikkinokki Sidaama kalaqate assinanni sharrora baalunku halammo yeemmo.